Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлла: إن الله تجاوز لي عن أمتي. Со бахьана долуш, сан умматана гечдина АллахӀо, аьлла пайхамаро. ما وسوست به صدورها, царна дага юхуш йолу ойланашна. Царна цхьа хӀума дагадеанера аьлла, АллахӀа уьш къине лоцуш бац, аьлла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ما لم تعمل أو تتكلم, цара цуьнца Ӏамал ца йичхьана, я цара шайн дагадеанарг дийца ца дийцичхьана, АллахӀо царна и дагадеанера аьлла, къине дуьллуш дац, аьлла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ша бахьана долуш. Мухха а пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхечу риваятангахь аьлла: ومن هم بسيئة, нагахь санна цхьана вониг дан дагадогӀахь, ولم يعملها, цо и вониг ца дохьа, كتب الله له بها حسنة كاملة, юьззина ял АллахӀо дӀалур ю цунна, аьлла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم.